Welcome back to my YouTube channel. Today's lesson is two-letter blends with short vowel U. Hello everyone! Today, we will be learning two-letter blends. But before that, let's look back at the sounds of the alphabet. Let's review the letter sounds. A, B, K, D, E, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, O, V, W, X, Y, Z. Short vowel U has a sound A. Now we're ready to blend two letters together. Remember to say the sound. Let's begin. B, A, ba. B, A, ba. K, A, ka. K, A, ka. D, A, da. D, A, da. A, fa. A, fa. G, A, ga. G, A, ga. Ha, ha. J, ja. J, ja. K, ka. K, ka. L, la. L, la. M, ma. M, ma. N, na. N, na. P, ha. P, ha. Qu, qua. Qu, qua. R, ra. R, ra. S, sa. S, sa. T, ta. T, ta. V, va. V,
A, va. W, a, wa. W, a, wa. X, a, xa. X, a, xa. Y, a, ya. Y, a, ya. Z, a, za. Z, a, za. It's your turn to read. Ba, ka, da, fa, ga, ha, ja, ka, la, ma, na, pa, kwa, ra, sa, ta, va, wa, xa, ya, za. Short vowel U, a, a. Well done! See you in our next episode on all the short vowels. A, e, I, o,